Eka xiyenge lexi hi lavana na risimu leri nga va na ndhuma ku tlula hinkwato, Best Xitsonga Most Popular Song of the Year. Ku hlawula risimu leri u ri rhandzaka, SMS rito risimu ku landzela letere leri nga tlhelo ka risimu leri u ri rhandzaka eka 33124, 33124. A, Swa ni fanela hi Benny Mayengani. B, Tamati Soso hi DJ Gami featuring Xisomisani. C, Dzengendlela hi Enoch Mateki na Petunia. D, Daimani hi Flora N'wachauke. E, Romeo and Juliet hi Hennessy. F, Gondzo ra Vutomi hi Joe Shirimani. G, My Bible and I hi Master Post. H, A swi nga fanelanga hi Pastor Lungi Ndala. I, Switirhi swa le gigini hi Russian Army. J, Coslo hi Sandland Chabalala. Ku vhota swa pfala hi vusiku bya ti 16 ta November 2018. SMS yi durha R1.50 ntsena. Tsundzuka, nomboro yin'we yi vhota kan'we ntsena. Masagwadi lawa ya tisiwa eka wena hi Munghana Lonene FM hi ku seketeriwa hi Mopani District Municipality. Masagwade Tlakusa mpfumawulo eka makombandlela. Tlakusa mpfumawulo.